Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye, n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho twabateguriye inkuru ibabaje kandi inateye ubwoba iriko iravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, ijanye n'idosiye ya muganga Christophe Sahabu, aho bigaragara ko ariko ararenganywa ku buryo bukomeye cane, kandi ivyo bigakorwa Perezida Evariste Ndayishimiye abizi, ndetse n'umushikiranganji wa mbere General Gervais Ndirakobuca. Biriko biratera abanyagihugu agahinda, bakabona ko ibi bintu biriko birakorwa n'intwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umushikiranganji wiwe wa mbere General Gervais Ndirakobuca ari ibintu biteye isoni cane, kandi akaba ari ibintu bizahungabanya ubutunzi bw'igihugu c'u Burundi, kuko ata abanyamahanga bazongera kugirira icizere igihugu c'u Burundi. Hari amakuru menshi twabateguriye ahambaye cane arabana na dosiye ya Christophe Sahabu ndetse n'ibyo bamushizeho, ariko bikaboneka ko nyine biriko birakorwa n'ubutegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye. Ni byinshi twabateguriye, wipfuza kuzajya baba mu mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utarapyonda kuri sabone canke subscribe, aka niko karyo keza ko gupyondaho kugira ngo ko dukizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Kira Hospital by'ukuri Dr Christophe Sahabu azira iki? Umugambi wo kwiba miliyoni 10 z'amadolari. Umuntu yumvirije ukungene abategetsi b'u Burundi bahimiriza abarundi gukunda igihugu, Dr Christophe Sahabu yahawe ikidari ubwa mbere. Muganga Sahabu yize mu Busuwisi, arakundwa cane, ariko aho kugumayo nk'uko bishikira abaganga benshi bo ku rwego rwo hejuru, ahitamwo gutaha mu gihugu c'amavukiro aza kuvura amaso ya bene wabo. Jewe ndavyemeza kuko ndi mu bo yavuye, kandi yamvuye neza. Christophe Sahabu ntiyagarukirije ngaho, yarondeye abanyamahanga n'abarundi abumvisha gutanguza ibitaro by'akarorero mu Burundi, mu karere ndetse n'ahandi henshi cane, kuko ibitaro Kira Hospital biri ku rwego rwo hejuru, kandi byarahurumbirwaga n'abanyafrika batandukanye ndetse n'abarundi bakomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivuka rya Kira Hospital, aho Perezida Pierre Nkurunziza yugurura ibitaro Kira Hospital muri Ntwarante 2015, yavuze amajambo akomeye yo gushimira Dr Christophe Sahabu, kanatsinda muganga Sahabu yari yakoze igikorwa kitoroshe cane. Mu gihe carangwa n'amaraporo menshi yasohoka yerekana ko ibintu bigiye kuba bibi mu Burundi, Dr Christophe Sahabu yarondeye abanyamahanga bakundisha Uburundi, abumvisha kuzana imitahe mu mugambi wo kubaka Kira Hospital. Kumvisha abanyamahanga kuzana amafaranga yabo mu Burundi mu gihe nk'ico byasaba ubutwari bwo gutahuza abandi. Uwo mugambi yanawutahuje amashirahamwe yo mu Burundi atandukanye nka Sokabu, Ibanke Bakubu, Kamebu ndetse na Burundi Airlines. Nawe nyine ashiramwo umutahe ukomeye. Yanatahuje abaganga n'abandi bantu bigenga bashiramwo umutahe, mbere nawe nyine ubwiwe arashiramwo umutahe uhambaye cane. Kira Hospital byaje ari ibitaro bihimbaye bitera iteka Burundi, maze abanyamahanga bo mu karere batangura kubihurumbira. Muri Munyonyo 2016, Kira Hospital yakoresha abantu 143, muri bo harimwo abavuzi bari 83, abo nabo hakabamwo abaganga 6 bita abageneraliste na 21 bita abaspecialiste. Ibikoresho Kira Hospital ifise nta bindi bitaro na bimwe bibifise mu Burundi. Ubuhambazi bw'ivyuma bafise, ubuzobere bw'abaganga bahakora, ubwiza bw'ibitaro byatumye Kira Hospital iba rurangiranwa ngaha mu gihugu c'u Burundi ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Ni naho abategetsi benshi bivuriza mu Burundi. Aho yungurura ivyo bitaro, Perezida Nkurunziza yarashimiye abanyamitahe b'Abasuwisi, amashirahamwe Sokabu na Kamebu yashizemwo umutahe, hamwe n'abaganga b'Abarundi bemeye kugaruka guteza imbere igihugu cabo. Ku rugero rudasanzwe, Perezida Nkurunziza yarashimiye Dr Christophe Sahabu yitanze bidasanzwe ngo ivyo bitaro bibeho. Ndimwo ku butegetsi bwa Perezida Nkurunziza hari ijambo riteye ubwoba ryakoreshwa
ku bagwizatunga bazana imitahe mu Burundi nubwo no muri ino minsi ririko rirakoreshwa ku butegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye. Perezida Nkurunziza bari bamutaziriye ndimwo kubera yashaka ko umuntu wese atanguje umugambi uhambaye abanza kumugabira imitahe itari mike muri sosiyete kandi ataco atanze. Barabimwemereye kugira bakore batekanye. Iyo mitahe bamuha ntiyandikwa mu izina ryiwe hari abo yatuma nyine mu cyimbo ciwe. Ibyo vyandimwo vyahavuye bikomera kuko vyatandukiriye ibindi bihangange mu butegetsi be n'umugambwe CNDD-FDD. Wonyine ubwawo nawe nyine ukajya uhabwa imitahe, ugasanga isosiyete itegerezwa kugabira imitahe generali kanaka ikongera ikagabira imitahe umugambwe CNDD-FDD. Mu butegetsi bwa CNDD-FDD naho bashima kubona ibitaro byiza nka Kira Hospital mu Burundi, hari abatanezererwa no kubona ibitari mu minwe y'ubutegetsi canke y'umugambwe CNDD-FDD. Amasoko yacu avuga ko hari abategetsi baba basabye Dr Christophe Sahabu ko yoha ububasha bukomeye leta mu nama nshingantwaro y'ibitaro Conseil d'administration, gutyo bigafasha leta kuba ariyo igena umuyobozi mukuru w'ibitaro, ikanafata izindi ngingo zikomeye nk'uko amategeko agenga amasosiyete abivuga. Ibyo umuyobozi mukuru nta bubasha abifitiye. Ingingo zifatwa muri Conseil d'administration baravye umutahe umwe wese uko ungana. Amashirahamwe ya leta afise imitahe ya 43% by'umutahe wa Kira Hospital. Ntibishoboka ko leta ironka ububasha bwo gufata ingingo ishatse muri ico gihe. Amasoko yacu avuga ko Christophe Sahabu yoba yasabye ko leta igura iyindi mitahe kugira ishike ku rugero rwo kuba yiganje majorite. Ibyo abo mu butegetsi ntibavyerekwa kuko bo bashaka nyine ko babashiramo ata kintu batanze. Gutanga akazi ku nshuti z'abategetsi. Abategetsi baba bari bifuza guha ubuzi ababo muri Kira Hospital. Ibitaro byaremeye ko uwujejwe intwaro n'ibigega bya Kira Hospital atangwa na leta, biranakira bamwe mu baganga batanzwe n'ubutegetsi. Abategetsi baba barazanye mu nyuma umurwi w'abaganga bashasha, ariko umuyobozi mukuru w'ibitaro yoba yarababwiye ko adafise ububasha bwo gutanga akazi atabajije inama nshingantwaro y'ibitaro. Yoba yaranabasiguriye ko baramutse batanga akazi boshira imbere abamenyereye umwuga kurusha abashasha bagiheza ishuri. Ibyo nabyo ntibyanezereye abategetsi ba CNDD-FDD kuko mu butegetsi bamenyereye guha ubuzi ababo bataravye ibyo bashoboye, bataravye uko bazohembwa kandi atahiganwa ribaye. Niho muri ibyo bitaro hatangura inyandiko zifatiye ku macakubiri y'amoko. Muganga Christophe Sahabu baranamwagiriza ko naho yitwa ko ari muri CNDD-FDD asanzwe nyabuna yegereye seneri ya Agathon Rwasa. Izo nyandiko zaranamurwanije zifatiye ku buzi yakoze mu kahise n'amashirahamwe yabayemwo kera. Mu kanya gato aracafuzwa n'imirwi myinshi yegamiye CNDD-FDD ijejwe kwigisha propagande y'urwango. Icabonetse cane muri izo nyandiko nuko womengo ubwoko bwa Christophe Sahabu bwari busigaye buteye ingorane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Umugambi wo guterura miliyoni 10 z'amadolari. Bimaze kuboneka ko Kira Hospital yinjiza amadolari atari make ava cane mu bagwayi b'Abanyekongo, mu butegetsi haravutse intambo yo gushikira ayo madolari. Christophe Sahabu yabonetse nk'intambamyi yo kuyashikira. Ico ni kimwe mu vyatumye hiyumvirwa kumubogoza byihuse. Iyo namu yarongerekanye aho habonekeye umugwizatunga yoba ava Zurich muri Suisse yashaka kwinjiza miliyaridi 10 z'amadolari mu mutahe wa Kira Hospital kugira bagure ibitaro babishire ku rundi rugero rukomeye cane. Muri ico kiringo amafaranga mvamakungu devise yose yategerezwa guca mw'ibanki y'igihugu BRB. Ibijanye na BRB nabyo byarabwa n'umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu ajejwe ibibazo bya gisivile General Gabriel Nizigama batazira Tibi. Ibi bigasigura ko ayo mafaranga ahirahiye akaza kwa General Tibiya baca bimenyeshwa. Amasoko yacu avuga ko aya mafaranga yabyuye inambu idasanzwe ku boba bari bashaka kuyaterura, ariko bakabona ko Dr Christophe Sahabu azobabera intambamyi ikomeye cane.
niho bikanga ko amafaranga yoba yamaze kuza igihe haje igice c'amahera OMS yaba yaremereye Kira Hospital mu bijanye no kurwanya ikiza ca coronavirus. Vuba bwango hafatwa ingingo yo kubogoza Dr Christophe Sahabu n'umukuru wa Conseil d'Administration ya Kira Hospital umuzungu bitaga Jean David Pilote. Kubakura biciye mu mategeko byari bigoye cane kandi byari guteba inzira yihuta kwari gukoresha igikenye. Kuwa 30 ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2022 hafi isaha 1:30 y'ijoro abakozi b'iperereza barongowe na Alfred Innocent Musirimu barahagaritse Dr Christophe Sahabu bamujana mu iperereza iryo joro nyine. Imana yiwe bivugwa ko bamusanze ari kumwe na Jean David Pilote, ubundi yoba atari gusubira kuboneka. Bukeye itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane umwaka wa 2022 abarongoye amashirahamwe ya leta afise imitahe muri Kira Hospital, Sokabu, Kamebu, Makabo, Burundi Airlines banditse ikete rivuga ko bakuye icizere kuri Dr Christophe Sahabu kandi ko basabye ko akurikiranwa byihuse. Charles Ndagijimana arongoye Sokabu ni nawe yasinyiye Kamebu, urongoye Bakubu we yasinyiye ko arongoye Sokabu, kandi Charles Ndagijimana yari yamaze gusinyira Sokabu. Wamengo iperereza ryamenye umunsi imbere y'ibyo buca ryandikirwa. Mu iperereza Dr Christophe Sahabu yarisinyishijwe ku ngufu ko atanze imihoho, iryo kete rica rishirwa ku mbuga ngurukana bumenyi. Umukuru w'inama nshingantwaro y'ibitaro Jean David Pilote nawe nyine yahavuye asinyishwa ku ngufu ko atanze imihoho, asubizwa pasiporo yiwe amasaha 2 imbere yo kurira indege imusubiza iwabo. Ntibyagarukiye ngaho, mu kanya gato cane Charles Ndagijimana yarashoboye kwishira mu kibanza c'umukuru w'inama nshingantwaro y'ibitaro, yongera aragena umuyobozi mukuru w'imfatakibanza. Kimwe mu bikorwa vya mbere Charles Ndagijimana yakoze kwabaye kwiha amahera mu kigega ca Kira Hospital, aja mu rugendo mu Busuwisi ngo gutohoza ibijanye n'ishirahamwe Swiss Med International rifise umutahe munini muri Kira Hospital. Amafaranga ya Kira Hospital yarishe kandi urugendo rwa Alfred Innocent Musirimu aho mu Busuwisi nyine akataraboneka, aho amafaranga ya sosiyete akoreshwa mu kuriha urugendo rw'umukozi w'iperereza yitwa ko ariko aratahoza kuri iyo sosiyete nyine agwanya abayishinze. Ariko rero abafashe Dr Christophe Sahabu batangaye bamusanze bamufashe za miliyoni 10 z'amadolari zitaraza kandi ntizaba zikije. Umugambi wo kwigarurira Kira Hospital, kwigizayo Dr Christophe Sahabu na Jean David Pilote byoba byari bifise iyindi ntumbero ikomeye yo kwigarurira ibyo bitaro. Hano amasoko yacu avuga ko abari bifuza guca bashiramwo imitahe bakigarurira ibitaro ari General Bunyoni, General Nizigama Batazira Tibia n'uwitwa Esdras Butare, umugwizatunga w'umunyarwanda yoba aserukira umuhari FDLR mu Burundi. Kira Hospital bayifata ko yaciye iba ikiraro caho FDLR iza iracisha amahera yayo mu kuyinjiza mu Burundi. Mu rugendo Perezida Ndayishimiye yakoreye mu gihugu ca Amerika muri Nyakanga, bamwe mu bo bajanye barahuye n'abarundi batandukanye baba muri Amerika, babasaba kuzana imitahe muri Kira Hospital, bababwira ko imitahe iriko iragurwa. Ibyo bintu biratangaje rwose mu gihe ata nama ya sosiyete irakorana ngo ifate iyo ngingo, ahubwo ishirahamwe rikaba riri mu matati ataratorerwa inyishu muri kino gihe. Wa mugambi wo kwigarurira Kira Hospital woba ubandanya n'abo kwa Ndayishimiye canke bikorwa Perezida Ndayishimiye atabizi. None Bunyoni na Tibia ko bakuye mu mabanga ndetse Bunyoni akanejezwa ibohero, ni ukubera iki ikibazo ca Kira Hospital nyine kitarangira. Ibyo mu Burundi biracagoye cane, aho General Bunyoni na General Gabriel Nizigama bakuriwe. Ikibazo ca Kira Hospital kivuga ko kiri mu minwe ya General Gervais Ndirakobuca Batazira Ndakugarika, ubundi agikurikiranira hafi kandi yipfuza ko ukuri kwakira kuja ahabona yoba ari Colonel Aloys Sindayihebura yasubiriye Tibia. Uyu yasabye ko habaho ico bita audit kugira hamenyekane neza imitahe umwe wese afise mu butunzi bwa Kira Hospital.
kumbure haboneke n'umuco ku makosa ya Dr Christophe Sahabu ariko aragirizwa. Ntawe uzi ko auditeri azakora mu mwidegembyo n'uko azotegekwa ibyo yandika. Biragoye kumenya neza aho Perezida Ndayishimiye ahagaze kuri ico kibazo. Bamwe bavuga ko yoba akeneye umuco w'ukuri kubera yagumye ahabwa amakuru y'ibihushane. Ni nawe yoba yategetse irekurwa rya Maître Sandra Ndayizeye amaze kumva ko hariho umugambi wo kumugandagura mu mpimba. Umugambi yabona ko woca ucafuza ubutegetsi bwiwe. Abandi bo bibaza ko Perezida Ndayishimiye azi neza ibiriko biraba muri Kira Hospital. Inyifato ya Procureur General de la République Sylvestre Nyandwi mu itangazo yasohoye irerekana ko inyuma ya Charles Ndagijimana hakiriho ibihangange bikomeye. Kubona Sylvestre Nyandwi ashigikira iterabwoba ryakorewe bamwe mu banyamitahe ngo basinyure canke bihakane icegeranyo c'inama bakoze kwa 8 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2022. Kubona ataco yigeze avuga ku caha co gusinyisha ku ngufu Dr Christophe Sahabu ko atanze imihoho. Kubona Maître Sandra Ndayizeye yategetswe gusokora amakete yose yanditse no kuba yaritwariye Charles Ndagijimana n'umuyobozi mfatakibanza wa Kira Hospital. Biraboneka ko ubutegetsi bugihagaze ku kurenganya muganga Christophe Sahabu kandi ko ubutungane babugize ikigwanisho cabo muri ayo manyanga bariko barakorera muganga Christophe Sahabu. Ko Dr Christophe Sahabu yoba afise amakosa mu burongozi bw'ibitaro, ibyo ni ibisanzwe mu burongozi bw'amasosiyete. Ico kibazo kiraheza kikirwa n'urwego nshinganwaro rukanamukura bibaye ngombwa, bikenewe rukamwitwarira. Ko abanyamitahe batumvikana mw'ishirahamwe nibyo birasanzwe cane, biraheza bikajanwa muri sentare ijejwe ubudandaji. Ariko ko ibibazo by'ishirahamwe ryigenga bitorerwa umuti mw'iperereza ko bica mu gutera ubwoba no gusinya ibintu ku ngufu, ko uwugirizwa yakwa uburenganzira bwo kwiregura, ibyo ni ibimenyetso bitabesha ko ubutegetsi buba bufise umugambi mubi kw'ishirahamwe runaka. Ibintu biramutse bibandanije gutya, abagwizatunga bazobandanya kuzana imitahe mu Burundi koko? Ni gute abarundi bari hanze bazizigira Uburundi? Ni gute ryaterambere tuzorishikako mu gihe hakiriko haraba amakosa akomeye nk'aha kandi agashikirwa n'ubutegetsi ku buryo bukomeye cane? Kino kibazo nikidatorerwa umuti kare kizocafuza rwose ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, nubwo benshi muri kino gihe bavuga ko Kira Hospital ubungubu isigaye iri mu minwe ya Perezida Evariste Ndayishimiye nyuma yaho akuriye biriya bihanganye nyine byashakaga kuyigarurira, harimo General Arenguiyome Bunyoni ndetse na Tibiya. Amakuru menshi akerekana ko muri no minsi ikibazo kijanye na Kira Hospital kiri mu minwe ya General Evariste Ndayishimiye. Ni ngaha duce dusozerera amakuru kariko bateguriye. Wifuza kuzajya mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta cindi, niba utaravyonda kuri sabone, aka niko karyo keza ko guvyondaho kugira ngo ukurikizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe byiza nivyo ndabipfurije.